Ja, pass auf, jetzt müssen mer. Triff Innozenz in der Kantine. Genau, schauen mer mal, wo's der rausgefunden hat im Kraftwerk. Attention to the dust rebel who hit a guard. If you don't give yourself up in 2 hours, we will shoot 10 of your brothers. Ja, ich glaub mal, das betrifft uns nicht. Wir waren ja unten bei den Maulwürfe. Und jetzt geht's da uff. Gut, pass auf, wo war denn nochmal die Kantine? Da vorn, gell? Rechts ums Eck, Junge. Ach so, da hinten is er schon. Ganz gut. So, the power plant? It wasn't easy. I'm not that good with electricity, but I think I found the transformer. I could show it to you. Apparently, you just have to cut the current here to remove the protection from the train. So, pass auf. Ja. Etwas sicherer. Glaub ich, war gar nicht so verkehrt, gell? Nehmen mer mal das. This isn't gonna be a walk in the park. A little certainty wouldn't really be asking too much. Sorry, I tried my best. Tja, das muss einfach besser werden. Und die Zange bleibt erstmal bei mir wieder. You did the job. Better you should come with me now. We got lots of things to do if we want to pull this escape off. I'll do my best to help you. We have to pick up the weapons I stashed, get some water, and get the mutants to revolt. The mutants? What for? It'll be a great diversion. So, if you're ready, let's go. Gut, Innozenz haben mer getroffen. Und jetzt machen mer Ach so, jetzt haben mer einiges zum tun. Und Stufe 6, jetzt können mer schon wieder ausbauen. Das is doch super. Angriff von hinten verursacht mehr Schaden. Ja, das brauchen mer eigentlich gar nicht. Weil so weit von hinten greifen mer nicht an. Ich tät eher sagen, wir bauen das noch aus, unsere Angriffe. Schutzbrechende Angriffe, war auch nicht so verkehrt. Und sonst, können mer irgendwas machen? Was schneller lernen? Ach, da haben mer auch noch was. Nehmen mer doch mal das. Kampfgeist. Erfahrung durch Feinde plus 20 %. Nehmen mer auch. Und sonst haben mer nix mehr. Im Moment nicht. So, dann schauen mer nochmal ins Logbuch. Und da müssen mer jetzt, pass auf. Eine Ablenkung. Wasser für die Reise. Finde einen Gefangenen mit Zugang zur Zisterne. Jetzt müssen mer wieder in das Büro zum Nachfragen wegen den Mutanten. Weil da scheinbar einer rebelliert. Pass auf, das is da unten, oder? Da hinten. Da müssen mer wieder da auße in das Bohrloch. So, Innozenz is bei uns, ganz gut. Dann schauen mer mal rein, was er so weiß über den Mutanten. Wissen die irgendwas? Nix, gell? Moment einmal, da hinten seh ich was. Was? Face like yours better keep it hidden. You cover that shit all over? So, da hammer widder e paar Teile. Un da hammer aa Stoff. Wer quatscht denn da? Hey, looky here. It's almost ready to bite. Come on, don't look me in the eye. Drop your eyes or you'll get it. Huh. Easier to train than a dog. Yeah, but lots more disgusting. Rather have a dog by far. What's going on here? Hey, it's all right, Roy. We're just teasing the animal a bit. We're bored out of our skulls. Sie ärgern da den Mutanten, oder wie seh ich das? So, dann tät ich mal sagen, dass den Typen mal in Ruh lassen. I can find some other way for you guys to keep busy, if you want. Shit, you defending the mutie or you just like pissing everybody off? Get the fuck out of here. You're right. You're lucky there are guards around. We're not the Fatso's gang. We know how to fight. So, die Buam sin fort, ja. Also, da wird keiner diskriminiert. Der war's nix, eh? Gut, dann gehn mer halt wieder. Denn wir wollten ja ins Büro, gell? Wir haben uns wieder ablenken lassen. What can I do for you, prisoner? Tja, wir haben von einem Mutanten gehört. If I understood right, a mutant attacked a guard. What happened? Just a mutant going a bit haywire. Maybe he got the dog sickness. Who knows? He hit a guard and he's been hiding since. Our technomancer didn't like that too much. He said whichever of us nails him will get a promotion. And it wouldn't be a good idea for the other skin jobs to hide him. I know our technomancer. He said he'd kill 10 if we didn't find the guy. And he'll do it. Seems a bit drastic, don't you think? Better off not having a riot. I'm gonna take a look at the dust, in case I happen to find that smartass of yours. Don't particularly want to find myself in the middle of a new war. Yeah, you do that. But if you find him, don't try anything. Come back and talk to me first. Gut, schauen wir mal. Pass auf, wegen der Zisterne. We cleaned out the drilling well, and I'm kind of bored. Apparently the guys who work at the cistern have it easy. You haven't been here long enough. Till now, only prisoners who've been here a long time get to work there. Jay over there's the guy who picks the team. One of the first guys here. Pass auf, mehr Fragen haben wir nicht, oder? Nein, eigentlich nicht. See ya. Right. Gut, man muss sagen. Right. Why do I have the feeling that there are better uses for a rebel mutant than turning him into the guard? Ja, also man muss sagen, Mars Warlocks ist ja sehr linear gehalten. Und wir haben ja keine Open World oder so. Und jetzt suchen wir uns einmal den Mutanten, tät ich sagen. Eine Ablenkung. Genau, der ist da hinten in dem Mutantenlager. So, da haben wir noch mehr Mutanten. Und die sind scheinbar nicht wirklich beliebt bei den anderen. What wants man? The mutant who rebelled against the guards. Can you tell me about him? He is the greatest of the dust, our sage, hero. 10 of your people are gonna be executed because of your champion, you know that? We are nothing. We are all ready to die for him. The mutant who rebelled against the guards. Can you tell me about him? He is the greatest of the dust, our sage, hero. Are you the dust they're looking for? Do I seem a hero? Why is the man asking this? Just answer me. If it isn't you, then who? We will not do nothing. We will not betray Hilo. Ich möcht net da, ich möcht da doch ins Tor. Ich wollt eigentlich nur wissen, wer der rebellierende Mutant is. Er is scheinbar net. Aber wenn er das so möcht, dann kriegt er e paar auf die Löffel. Ich glaub, der hat gar keine. Innozenz, hau zu! Man, that's it. The dust that man seeks named Scum. Ach so, jetzt hat es die Freiwillige gegeben. Und den Mutanten, den wir suchen, heißt Scum. Is das Scum? Ach, das is er schon. What do you want with me, man? I heard the announcement. I know that one of you attacked a guard. Tell me a little bit more about him. He is but one Dust among many. He could no longer bear the abuse we receive, and he acted impulsively. But he acted as he saw just. It's incredible. He speaks really well for a Dust. You know if he doesn't turn himself in, 10 of your people will be executed. We are prepared to die if the sacrifice will improve the conditions of our people's lives. They treat you that bad? We're beasts, but we don't deserve the manner of treatment we receive. Even the dogs get more respect here. The prisoners avenge themselves on us. The guards mistreat us for amusement, and we can say nothing. It is not possible to continue this way. Ja, ich glaub, da hat er recht. So kann's nicht weitergehen. Und das müssen wir dringend ändern. Don't bother playing innocent. I know you're the one the guards are looking for. For what reason does the man accuse in such a manner? You may be strong, but your people aren't all as sturdy as you. If you want to get all these guys to rise up with you, you'll need to be better prepared to fight. So I suppose there is no longer a reason to hide the fact. What will you do with this knowledge, man? You want a better life here? I want a better life somewhere else. I suggest we put aside our differences and work together. In what manner, man? I have a feeling it's only a matter of time before the situation becomes really explosive between the guards and the Dust, especially after your little outburst. The abuse we suffer is abominable. I acted through anger, and yet I believe it was truly just. I'm not judging you, so save your excuses. I'm just asking for a little time. Don't start anything until you get my signal. I'm preparing something as well, and our two plans will work a lot better if we're coordinated. You yourself have raised a hand against the Dust. What guarantee have we that you are not attempting to ensnare us? Test me. So be it. We have need of cutting tools, man. Each workshop in this camp has a toolbox which it is forbidden to touch. Bring us two of these boxes. By helping us, you shall prove your good faith. Deal. I'll bring you the tools, and you keep cool until you get my signal. That is the agreement. Gut, seht ihr, mit Scum haben wir schon mal eine Abmachung, indem wir ihm Werkzeug bringen und er uns als Dank dann hilft. Müssen wir natürlich erstmal das Werkzeug finden. Was haben wir denn da mal? Nix hier da hinten. Da haben wir noch was. Serum und chemische Komponenten. So, Innozenz, wir suchen jetzt einmal das Werkzeug. Da is nix, gell? Und da haben wir noch was. Metallschrott. Pass auf, wo is denn rausgegangen? Da, gell? Gut, pass auf, wo gehen wir denn als erstes hin? Eine Ablenkung. Was, da oben, oder wie?